Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Öncelikle telefonların dışarı verdiği seste herhangi bir ayarı var mı ona bakacağız. Hemen buradan kısa yollardan bakıyoruz. Herhangi bir Dolby Atmos gibi bir seçeneğimiz var mı? Tabii ki yok. O halde şuradan ayarlara geliyoruz ve sesle alakalı bölüme geldiğimiz zaman bakın ses efektleri burada duruyor. Tıkladığımız zaman burada sadece kulaklıkla alakalı ayarlarımız mevcut. Yani dışarı verilen sesle alakalı herhangi bir ayarımız mevcut değil. Evet, geldik Note 9 S'e. Note 9 S de zaten Xiaomi, Mi Note 10 Lite, Note 9S sonuçta Xiaomi. Xiaomi'ler hepsi hemen hemen aynı ses özelliklerinde oluyorlar. Aynen Mi Note 10 Lite'de olduğu gibi burada da bir Dolby Atmos ya da herhangi bir sesle alakalı bir özellik yok. Bakın göremiyoruz. Hemen ayarlara geldiğimiz zaman aynen Mi Note 10 Lite'de olduğu gibi, pardon çok gittim. Evet, işte burada. Neredeymiş? Ses efektleri. Yani her şey kulaklığa dayalı yapılmış. Dışarıya verilen seste herhangi bir durum söz konusu değil. Yani Mi Note 10 Lite ile Note 9 S'in dışarıya verdiği ses ayarları, ses özellikleri aynı. Her iki cihazda zaten mono hoparlör var. Stereo bir hoparlör yok. Ve her iki cihazın da zaten teknik özelliklerinde kaliteli bir hoparlör olduğu söyleniyordu. Diğer sessel bütün özellikler işte burada ayarlanabiliyor. Ve gerçekten şuradaki kulaklık ayarlarından hem Mi Note 10 Lite'da hem de bu Note 9S'te inanılmaz değişiyor şu ayarlar. Mesela equalizer ayarı ya da bakın şurada Mi ses yükseltici var. Kulaklıkta bambaşka bir ses efektleri alabiliyorsunuz şu ayarlar sayesinde. Yani bunu Xiaomi kullanıcıları büyük ihtimalle deneyimlemiştir. Ben de Xiaomi'yi kullandığım sürece kullandığım kulaklığa göre de burada kulaklıklarımı seçebiliyorum. İlla şu kulaklık bu kulaklık olmasına gerek yok. Kullandığınız kulaklığı her birini deneyerek en iyi sesi bulabiliyorsunuz. O halde gelin bakalım ses karşılaştırmasında ne gibi farklılıklar varmış. İki telefonun da sesinin birbirine çok yakın olduğunu zaten gördük. Yani bazı yerlerde aslında Mi Note 10 Lite daha önde gibiydi. Bazı yerlerde de Note 9S daha önde gibiydi. Ama bana sorarsanız benim fikrim bu da olabilir. Yani Note 9S de olabilir. Mi Note 10 Lite de olabilir. Hiç önemli değil. İkisi de hemen hemen aynı kalitede ses veriyor. Yani birini birinden daha böyle ön plana çıkartamıyorum ben bu durumda. Bu arada ekranları görüyorsunuz. AMOLED ekran, IPS ekran. AMOLED ekranın biraz daha sıcak tonlarda verdiğini herhalde buradan hissedebilmişsinizdir. Ekran testlerinde de zaten bunları görmüş olacağız inşallah. Evet, umarım yardımcı bir içerik olmuştur diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.